Tasukku' kana Mangkasara', ta'rampei ilalang lontara' sossorang. Lontara' ampakasingaraki kaniakkanna passukku' kana niarenga paruntu' kana, rupama, sinrili', pakkio' bunting, aru, pau-pau, dondo, royong, kelong, doangang, rapang, pappasang, siagang patturioloang. Paruntu' kana kupake appabattu pakkasia'. Pakkasia' le'baka kusatinjai pappitangara'. Ilalang rupama kupammoliki pasang. Pasang kupassirenrenga, leco-leco kana, passinrapangang. Takkimbolongi ilalang sinrili' pau-pau le'ba' laloa. Kale'ba' laloaji ia kipare' bali gau' pandallekanta. Pakkio' bunting angkanangi pappakasingara' ampekale. Ampekale mabaji' ia nanikioki daeng bunting antama' ri bili' mate'ne. Aru kupapparapa' ri katojengang, kakatojengangaji appa'nassa ri pangngadakkang. Pau-pau turiolo kipare' pappilajarang. Pappilajarang eroka kierang ri tallasa' salewangang. Kituanai ana'-anatta kelong dondo. Dondo pappakate'ne pa'mai' yareka pappatinro. Royong kipake palluserang, palluserang doangang pa'jaga sumanga' katallassang. Lussa ati kipasulu' a'rupa kelong-kelong sitinajai, nasaba' kelong-kelong a'jari panynyaleori. Doangang kipanai' ri pala' limanta, nasaba' pala' limanta nipakareso ri panynyombanta mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kurapangki' ri baji', nasaba' kabajikangaji anrappoang te'ne-te'ne pa'mai'. Atta'gala' jarrikki' ri pappasang niaka ri sarea'na agamata. Nasaba' agamayaji angngimbolong katojengang sukku' ri pakarammulanna sa'genna ri kala'busanna. Assalangi patturioloanganta, nasaba' bate-batena patturioloanganta ampakasingaraki kaniakkanta. Pasukku' kana antanrerei basa Mangkasaraka. Basa Mangkasaraka tinggi nasaba' sukku' bokong-bokonna.